Agora, Agora. Agora des disciples de Jésus-Christ. Agora des disciples de Jésus-Christ est une émission produite et réalisée par le réseau international des élus de Yahweh. C'est des moments d'exhortation, d'enseignement, de prédication et d'échange. Tout ceci pour être à l'image de notre Seigneur Jésus-Christ. Agora des disciples de Jésus-Christ, nous portons haut le flambeau qui réveille. Mebe dzi aɖe le nye dzidzɔ, dzi aɖe le nye dzidzɔ. Hallelujah. Nɔsiwo ɖe wɔ nam ta la, dzi aɖe le nye dzidzɔ. Aʋa siwo ne wɔ nam ta la wolo, dzi aɖe le nye dzidzɔ. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe. Que Dieu bénisse chacun d'entre nous. Nyateƒe wònye be míeɖo la wɔ ame yi ke dɔ míaƒe lɔlɔ̃nu. C'est une vérité que nous devons faire la volonté de celui Abe qui ale nous ke a envoyés. hadzidzia gblɔe ene. Comme la chanson l'a dit. Hadzidzia na nye kpakple wò míele nya bena ele na mí be míadɔ ame míawɔ ame yi ke dɔ míaƒe lɔlɔ̃nu. Et la chanson nous dit que nous devons faire la volonté de celui qui nous a envoyés. Ebe zi ale si ke nukekelia adoe dzesi be ezã hã egbɔnɔ dodo ge. N'oublie pas que aussi longtemps qu'il y a le jour, la nuit aussi viendra. Vɔ ne zã va doa, ezã axe mɔ bena magate ŋu awɔ nu yi ke ɖo la wɔ le ŋkekea o. Mais la nuit t'empêchera de faire ce que tu devais faire le jour. Eya ta ezi nye kple wò dzi bena míatso elabe zã gbɔnɔ dodo ge. C'est pourquoi toi et moi devons nous lever car la nuit approche. Egbea Mawu nɔ lãmesẽ. Aujourd'hui, Dieu te donne la bonne santé. Kristo eve nuwò. Christ te fait grâce. Nu ɖe sia ɖe ke dim elea le kpɔe. Ce que tu cherches, tu le trouves. Va enuwo la te ŋu trɔ le miniti ɖeka me. Mais en une minute, les choses peuvent changer. Enuawo la te ŋu atsi tsitre ɖe ŋutiwò le miniti ɖeka me. Les choses peuvent se lever contre toi en une minute. Vɔ manye ɣeyiɣi ma hafi ava gblɔ bena yeatso. Mais ce ne serait pas le moment pour toi de dire que tu vas te lever. Ɣeyiɣi nyuitɔe ya bena natso. Le bon moment pour te lever, le voici. Aƒetɔ gadɔm ɖo ɖa wòtrɔ ya. Le Seigneur m'envoie encore ce soir Bena ma ama nya veve ɖewo gba kple wò. pour partager avec toi des paroles Elabe importantes. elabe nye gba kple wò míele wɔna veve ɖe yi ke dzi woda ŋkɔ ɖo be Kristo Yesu ƒe nusrɔ̃viwo be godoƒe me. Car nous sommes tous ensemble dans cette émission dénommée Agora des disciples de Jésus-Christ. Nye ta nya yi ke ŋuti nye gba kple wò míele de ŋugble ku ɖo ɣleti ɖewoe ya eyae nye be wɔ sia sia natrɔ zu Kristo Yesu ƒe nusrɔ̃vi. Et le thème que nous débattons depuis certains mois maintenant, c'est de tout faire pour devenir disciple de Jésus-Christ. Eye ne míegblɔ bena nenye be ebe yeazu Kristo Yesu ƒe nusrɔ̃viwoa, dzizizi ɖewo le woawo yi ke dzi eɖo la awɔ ɖo. Et nous avons dit qu'il y a certaines exigences sur lesquelles tu dois marcher si tu veux devenir un disciple de Jésus-Christ. Ye míegblɔ be tutu gbãtɔa eyae nye be nugbegbe le ame ɖokui gbɔ. Et le premier, nous avons dit que c'était le renoncement de soi. Meka ɖe edzi be wò yi ke le se míaƒe ŋkɔ tso nufiafia ƒe gɔmedzedzea me nya be afi yi ke èle fifia nugbegbe le ame ɖokui gbɔ ya ewɔe vɔ. Je sais, je crois que toi qui nous suis depuis le début, en cet instant, le renoncement n'est plus un problème pour toi. Nenye be wò ya egbe nye zi gbãtɔ èle mía, ète ŋu yi ɖe YouTube dzi ayi Heaven TV dzi ko me nuya me koa, èle akpɔ nufiafia le fi ma koa, èle ate ŋu se nyuie ɖe akpɔ leke wogbena nu le ame ɖokui Et gbɔ. si c'est la première fois que toi qui nous suis, tu peux aller sur YouTube, tu vas sur Heaven TV et tu verras les enseignements et tu apprendras comment renoncer à Medi be soi. magaɖo kpe edzi bena míaƒe nufiafiawo katã yi ke wɔm míele le Agora des disciples de Jésus-Christ me le fia, ne egbe yi ɖe Heaven TV dzi koa, èle akpɔ wo katã le teƒe ma. Je voudrais vous confirmer que tous les enseignements que nous faisons ici dans Agora des disciples, vous les retrouverez tous sur Heaven TV, YouTube. Eh, le YouTube dzi. Sur YouTube. Koa nufiafiawo katã le fi ma kɔ, wò ŋutɔ èle atrɔ se adzro me kpɔ. Aƒetɔ nedo wò ŋusẽ. Vous aurez tous les enseignements là et vous pouvez, n'est-ce pas, les reprendre et pour pouvoir apprendre davantage. Ne èyi ɖe fi ma tsɛ la, agakpɔ nusɔsrɔ̃ bubu yi kewo míewɔ katakpatakpata Il y a la kpɔ encore le fi ma d'autres hã. enseignements que nous avions fait sur YouTube. Eh, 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 Heaven TV. Heaven, eh, eh, Heaven TV. Lɔ yi afi ma kɔe la kpɔ nuwo. Bɔn, enu yi ke le veve ɖe le wò trɔ ya eyae nye bena míele wɔna ma fi ɖe yi ke dzi woda ŋkɔ ɖo bena ela wɔ sia sia be aɖi Kristo. Nous sommes arrivés à une partie de l'enseignement où on nous demande de nous conformer à Christ, d'être semblable à Christ. Ye míegblɔ nya geɖewo tso eya ma ŋuti va yi. Et on a dit beaucoup de choses sur cet aspect. Esia yi metrɔ ɖo na ŋku nu yawo dzi bena nenye be ame yeyewoe enyea be ne hã nate ŋu se nu ɖe gɔme nu yi ke wɔm Je míele fais gɔme. Ce rappel à chaque fois afin que si c'est la première fois que tu nous suis, que tu puisses comprendre ce que nous sommes en train de véhiculer Míegblɔ comme be míaɖi message. Kristo le bɔbɔenyenye me. Et on nous a demandé d'être conforme à Christ dans l'humilité, Míaɖi le dɔtsɔtsɔname me. De nous conformer à Christ dans le service des autres, Míaɖi Kristo le yeƒe lɔlɔ̃ yi ke wòtsɔ na eɖokui sana vɔ ɖe ame ta le eƒe lɔlɔ̃ ma me. De nous conformer à Christ dans son amour sacrificiel Eye míaɖi le yeƒe futɔwo ƒe lɔlɔ̃ me. Et de nous conformer à Christ dans l'amour pour les ennemis. Míaɖi Kristo le le yi ke wogbɔna dzi ɖi alo woléna dzi ɖe ƒo le fukpekpe me. Nous allons aussi nous conformer à Christ dans l'endurance pendant les épreuves. Míeɖo la ɖi Kristo hã le ale yi ke nenye be Mawu e, eyɔ wò na nu ɖea atso kaba eye nayi ɖe nua gbe. Et nous devons aussi nous conformer à Christ en ce que lorsque Dieu t'appelle pour quelque chose, que tu te lèves promptement pour aller à cette tâche. Míaɖi Kristo le yeƒe toɖoɖo me. Nous devons nous conformer à Christ dans son obéissance. Eyae míewɔ nyitsɔ va yi. C'est ce que nous avons vu la dernière fois. Ye míegblɔ kpe ɖe eŋuti be míaɖi Kristo le gbedodoɖa me. Et nous avons aussi dit que nous devons ressembler à Christ dans la prière. Eyawo nye nu veve ɖewo yi ke míɖo la anya mía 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 menye be míanye ko vɔ míanye wo dzi wɔla míawɔ sia sia be nu wluwlui mɔ ya míakpɔ gbɔ be míle ɖi Kristo le eme. Ce sont là des choses importantes que nous devons non seulement savoir, mais pratiquer, afin que dans ces choses-là, nous soyons semblables ou conformes à Christ. Nenye be emawo ɖeɖe me ŋutɔ hã míete ŋu tsɔ wo de dɔwɔwɔ mea, amewo la dze Kristo kpɔkpɔ le mía me. Et si nous arrivons déjà à pratiquer ces choses-là, les gens vont commencer par voir Christ en nous. Ke ma amewo magayɔ mí bena Kristotɔwo o, vɔ wola tɔ mí yɔyɔ be Kristotɔ. Et les gens ne vont pas nous appeler Chrétien, chrétiens, mais Mais des chrétiens confirmés, hein, des repentis. Ils vont véritablement nous appeler des chrétiens repentis et non des chrétiens convertis. Amen. Amen. Ke le wòtrɔ ya míagayi ɖe dzi be nu ka me míagate ŋu aɖi Kristo le o. Nous allons continuer ce soir dans les choses où nous devons être à l'image de Christ. Nu vevetɔ ɖeka yi ke ya ne mi mete ŋu xlɔ̃ ɖi Kristo le eme oa, ke míaƒe xɔse ƒe agbenɔnɔa anye tofloko sɔŋ ko. Il y a une chose dans laquelle si nous n'arrivons pas à nous conformer à Christ dans cela, notre adoration n'est que vanité. Eyae nye be míasrɔ̃ ale yi ke wowɔna ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. C'est d'apprendre à faire la volonté de Dieu. Eya ta ye hafi mi eyi ke míedze enu ya gɔme fifia míedzi ha ma. C'est pourquoi nous avons chanté ce cantique-là avant le Be démarrage. Ele nam be mawɔ ame yi ke dɔm la ƒe lɔlɔ̃nu. Il me faut faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Ɖe menya ame yi ke dɔma? Est-ce que je connais celui-là qui m'a envoyé? Ɖe menya be wodɔma? Est-ce que je sais que j'ai été envoyé? Ne nyemenya be wodɔm oa, ke wòtrɔ yi ame ɖo la wɔ sia sia be mase gɔme be eyi ke danye fɔ funye ye efunye va tsi ye wova dima, mase gɔme be wodɔm ye. Si je ne savais pas que j'ai été envoyé, il faut que je comprenne que quand ma maman est tombée grosse de moi, enceinte de moi, et que je suis venu à l'existence, je suis venu parce que j'ai été commissionné, je suis en mission. Ame ɖeke meva anyigba dzi ɖe nudogo ɖe nunu o. Personne n'est venu sur terre par hasard. Meɖo ŋku be yi ke míenye sɔhɛwo míenɔ sukulu gbã dzi ye míenɔ kɔledzi ƒe xɔtɔ mawoa, míaƒe sukuluvi ɖeka do fu. Je me rappelais que lorsque nous étions encore jeunes, on était au collège en quatrième, un de nos camarades de classe avait enceinté une Ye fille. Ko wova dzi ɖevia nɛ. Et l'enfant là fut né. Eye ke wodzi via nɛa, eva le bia mí se be ŋkɔ ka yeatsɔ nɛ o. À la naissance de l'enfant, il est venu nous demander quel nom dois-je donner à cet enfant. Vɔ meɖo ŋku be yi ke wòdo fua ne míbia be le tsa leke wɔe wɔ kaka edo fu ma, egblɔna be wobe coïncidence. Mais je me rappelle que lorsqu'il avait enceinté la fille, à chaque fois qu'on lui demandait: mais comment est-ce que tu t'es arrangé pour l'enceinter, il disait que c'était une coïncidence. Ye míedana ŋuti be míeyɔnɛ be vipère. Et nous l'avons surnommé Vipère. Kɔa yi be ke wòva le bia ŋkɔa, míatɔ ɖewo to nɛ be neɖo ŋkɔ na ɖevia be Vipère. Et quand il est venu demander le nom, certains lui ont dit: mais appelle l'enfant Vipère. Hafi nyea meto nɛ be ɖo ŋkɔ nɛ be Coïnci. Et moi, je lui ai dit: appelle l'enfant Coïnci. Elabe ebe coïncidence ye ta. Puisque tu as dit que c'est une coïncidence. Ko le nu yi ke wɔm wòye na ma, ebe ɛ be ŋkɔ ma nyo kɔ ekɔe ko va do ɖo na ɖevia. Mais ce qui m'a surpris, C'est qu'il a dit, oui, ce nom-là c'est bon. Et c'est le nom là qu'il a donné à l'enfant. Meɖoe keke o megblɔ be coïncidence o vɔa eŋlɔ nɛ be coïnci. Il n'a pas appelé l'enfant coïncidence, mais il a dit coïnci, il a écouté, coïnci. Gasiagame eyi ke mi va le tsi ɖevia tsã le tsia me tona ne be vɛ ɖɔli ŋkɔma ŋkɔma menyo. Et pendant que nous grandissions, à chaque fois je lui disais, va changer le nom là à l'enfant. Elabe ame ɖeke meva gbea me ɖo coïncidence ŋuti o. Parce que nul n'est arrivé sur terre, nul n'est arrivé dans cette vie par coïncidence. Ame ɖe sia ɖe yi ke va anyigba ya dzia ta ɖe dzi nu ɖe ta Mawu dɔe ɖo ɖa ɖo. Toute personne qui est venue sur terre est venue pour un objectif. Ke ma ɖe nye be ta ɖe dzi nu ɖe dzie eva ɖoa wo ya wo ŋutɔ me nya ta ɖo dzi nɔ vɔ Mawu yi ke ne dɔn wa ye nya ta ɖo dzi nua. Alors si tu es venu en existence par un objectif divin, toi peut-être tu ne le connais pas, mais Dieu qui t'a envoyé, lui le sait. Ɛhɛn efia be hafi ele anya nu yi ke ŋuti eva ɖoa eɖo la trɔ do hagba kple Mawu hafi. Donc pour savoir le pourquoi tu es sur terre, tu dois retourner communier avec Dieu. Ya communier mu ante ma vɔ problème gã yi ke ne le egbea nye be mi gbe bena mi ma do ha ade ƒome kpakple Mawu be ne wòate ŋu gblɔ nu yi ke ŋuti mi va anyigba ya dzi ɖo nu yi ke ŋuti wòdɔ mi ɖo tame susu yi ke le si ɖoa ne wòakɔ miatɔ da alɔme na ame sia ame bena ne wòate ma yi ne wòava wɔe o. Mais notre problème, c'est que nous avons refusé de communier à Dieu, nous avons refusé de retourner à lui afin qu'il puisse nous révéler à chacun d'entre nous le pourquoi, l'objectif pour lequel il nous a envoyés sur terre. Togbɔ be Mawu dɔ mi ɖo ɖa ame sia ame kpakple dɔ vovovovovoa susu ɖeka koe le si egɔme nye be base ɖeka koe le si. Bien que Dieu a donné à chacun une mission spécifique, il est parti sur une même plateforme, une seule base. Ame yi ke wowɔ nu yi ke woyɔna be planification stratégique a ame yi ke woɖu tu na nu ma wonya be ne wogblɔ be nukpɔ de kɔ enukpɔkpɔ de ŋgɔ ɖe lia wonya be woɖona étape vovovovowo nɛ alo woɖona woagblɔ be woya ela wɔ dɔ ya ne ete wɔe nyui ɖea ela kpe ɖe mía ŋuti be míaɖo ɖoƒe ma wotsa eya leke wɔe la wɔ ne wotsa ete ɖu réussi ela na be míaɖo teƒe ma ko míawo katã Mawu ma dɔ vovovovo na mí vɔa nu yi ke ne le nye be míawo katã etaɖodzinu ɖeka yi ke nye Mawu ƒe taɖodzinua eya koe dzi mía katã míava nɔ te ɖo. Pour ceux qui ont étudié la planification stratégique, vous comprenez que lorsqu'il y a un objectif qui est défini, il y a des étapes pour l'atteindre. Et dans la réalisation, certaines personnes s'occupent de cette étape, ce qui permet que s'ils ont réussi l'étape, des objectifs. Des objectifs. Quand ils réussissent ces objectifs-là, ça permet, n'est-ce pas, à l'autre objectif, n'est-ce pas, de pouvoir être enclenché et de continuer. Donc c'est ainsi. Dieu a donné à chacun, n'est-ce pas, une mission spécifique, mais tout ceci concourt à son plan divin et c'est la même chose pour tous. Voilà, à la réalisation de la vision divine. Eya nana bena Mawu ƒe nu yi ke ŋuti wowɔ agbetɔwo katã ɖa enua la te ŋu va me. Et ceci, n'est-ce pas, permet que le pourquoi, l'objectif pour lequel l'homme a été créé par Dieu, cela puisse être accompli. Efia be hafi Mawu ƒe vision a eɖo la réussi alo Mawu ƒe ŋgbɔ de gɔ ke le si la réussi a ke ame sia ame eɖo etɔ le me la wɔ. Donc pour que la vision de Dieu puisse réussir, chacun a sa partition à jouer. Vɔ biabia nye be fi ke lia ɖe nya Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋutɔa. Mais la question est de savoir où tu te trouves présentement. Est-ce que tu sais quelle est la volonté de Dieu? Míame geɖewo mi medzi la nya ŋutɔ tsã. La plupart d'entre nous ne voulons même pas le savoir. Míaxlẽ nu veve ɖe le Mateo ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui 22 kɔ yi ɖe 30 eve. Nous allons lire quelque chose d'important dans Matthieu chapitre 21 à partir du verset 28. 28 à 32. 28 à 32. Ya. Mateo ƒe agbalẽ ta 21 tso kpukpui 22 32. Ke nu ka miesusu nam? Vi eve le ame aɖe si eye wòva gbãtɔ la gbɔ gblɔ bena, vinye, heyi ɖawɔ dɔ le wainbɔ la me egbe. Ke eɖo nu gblɔ bena, megbe. Ke emegbe la evee eye wòyi. Eye esi wòva evelia gbɔ la, egagblɔ nɛ nenema ke. Ke eya ɖo enu gblɔ bena, Aƒetɔ, mayi, ke meyi o. 31. Ame eve siawo dometɔ kae wɔ fofo ƒe lɔlɔ̃nu mahã? Wogblɔ nɛ bena, gbãtɔ lae. Yesu gblɔ na wo bena, vavã mele egblɔm na mi bena nudzɔlawo kple ahasiwɔlawo tre Mawu fiaɖuƒe la me la yiyi na mi. Elabena Yohanes va mia gbɔ le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi eye miexɔ eya dzi se o. Ke nudzɔlawo kple ahasiwɔlawo xɔ edzi se. Gake miawo la, esi miekpɔe la, mietrɔ miaƒe tame egbe bena miaxɔ edzi ase o. Amen. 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 Mawu Fofo mavɔ míede akpe na wò míetsɔ bubuwo katã na wò le wòtrɔ ya. Kɔkɔetɔ enyo nuwò be naƒo mí ƒu ɖe teƒe ya le wòtrɔ ya be nàtsɔ nya veve ɖe yi ama aɖi ƒo na mía dometɔ ɖesiaɖe eye eviwò yi ke wole to dzia nafia wò nu veve ɖe kɔ ku ɖe wò lɔlɔ̃nu ŋuti. Akpe na wò be eya manye nya ko míase o, vɔ nege ɖe mía me atrɔ míaƒe agbewo bena míadi wò lɔlɔ̃nu le míaƒe agbe me bena wòate ŋu ava eme na mí bena nu yi ke wòe èɖo anyia ne wòate ŋu ava me le Kristo Yesu Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ke Mawu yra mí geɖe. Que Dieu nous bénisse abondamment. Míekpɔ nya veve ɖe le teƒe ya. Il y a une histoire importante en ce lieu. Ye míele kpɔ be Yesue le gblɔ nya ya. Et cette histoire a été racontée par Jésus-Christ. Wobe wodɔ ame ame eve. Que deux personnes ont été envoyées. Wotɔe dɔ wo. C'est leur père qui les a envoyés. Efia be vi ŋutsuvi ame evea tɔ ɖeka wonye. Ce qui veut dire que les deux garçons, les deux fils avaient un même père. Ye ame ɖeka egblɔ be yemedza yi o. Et l'un d'entre eux a dit, je n'irai pas. Eye eyime ke wòdzo le tɔa gbɔ vɔa, eva kpɔ be nu yi ke egblɔ na ye tɔa enua menyo o eye wòtrɔ wɔ susu be yeayi kɔa, etso yi ɖe agblea me. Mais après avoir quitté son père, il s'est rendu compte que ce qu'il lui a dit n'était pas une bonne chose. Alors, il a changé d'idée et il est allé dans la ville. Ame vegoa ya, eyime ke wotɔ le dɔ bo ne yeagblea na ya, eya gblɔ be, Ɛɛ, papa mayi. Vɔ la, dzɔgbevɔ̃etɔ, eyime ke wòdzo le tɔa gbɔ kɔa, meyi o, edzo yi ɖe ye ŋutɔ ƒe nuwo wɔƒe. Le second, quand le papa l'a commissionné, lui a demandé d'aller au champ, il a dit, Oui, papa, j'irai. Mais dès qu'il a quitté le père, il est allé à ses propres affaires. Yesu bia le fi ma se be ɖe wo ame evea dome ɖe, me kae wɔ wo tɔ ƒe lɔlɔ̃nu mahã? Jésus a posé la question de savoir parmi ces deux qui a accompli la volonté de son Père. Yesu dɔm ɖo ɖa le wò trɔ ya be mabia wò tsã nenema. Jésus-Christ m'envoie ce soir te poser la même question. Ebe yedɔ Fovi Kofi. Il dit qu'il a envoyé le frère Kofi. Ebe yedɔ Da Ami. Il dit qu'il a envoyé la sœur Ami. Yedɔ Adzotɔ hã. Il a aussi envoyé Adjoto. Yedɔ Kɔsi hã. Il a envoyé aussi Kossi. Yedɔ Etɔnam hã. Il a envoyé Etonam. Yedɔ na yedɔ Dzifa hã. Il a envoyé aussi Djifa. Vɔ ame aɖewo lɔ̃ be yewoayi. Mais certains ont accepté aller. Vɔ eyime ke wova anyigba dzi nyateƒetɔ la. Mais en vérité, quand ils sont arrivés sur terre, Wogblẽ nu yi ke ŋuti yedɔ wo ɖo ɖa, wogblẽe da ɖi. Ils ont abandonné le pourquoi Dieu les a envoyés. Eye wo ŋutɔ la, wolé woƒe mɔwo tsɔ. Et ils ont chacun choisi sa propre voie. Nene mía ame geɖewo míele anyigba dzie ma. C'est comme cela que la plupart d'entre nous vivons sur terre. Mía ame geɖewo míeva anyigba ya dzi egbe. La plupart d'entre nous sommes sur terre aujourd'hui. Ye egbea míenɔna ɣli dzi be mía ŋutɔe nye mía ŋutɔ na mía ŋutɔ. Et aujourd'hui, nous crions, nous disons que nous sommes indépendants, nous nous suffisons et nous faisons tout de nous-mêmes. Ye nu ɖe sia ɖe la, míele mía ŋutɔ mía ɖokui si, mehiã bena Mawu nedo nu míaƒe agbe ƒe nya me kpakple mí o. Et nous réclamons, nous clamons, nous réclamons notre indépendance, disant que Dieu n'a pas besoin de se mêler de nos histoires. Dzɔgbevɔ̃etɔ la, nenye be nu veve ɖe va wɔ mía hafi mídina Mawu ƒe mɔ. Malheureusement, c'est lorsqu'un malheur nous frappe que nous commençons par chercher Dieu. Ke akpɔ be ame geɖewo meva Kristo gbɔ elabe wodoe dzesi bena yewoɖo ɖa nɔ katsatsa me kplii abe aleke míegblɔe le gɔmedzedzea me be nu yi ke ŋuti wòdɔ yewo ɖo ɖa ne yewoate va wɔe o. Ao, ame geɖewo ƒe susu mele fi ma o. Ke ame geɖewo kpɔ Kristo be ha ko sigbe bena naɖee dzɔna, nu veve ɖee wɔna me, nu ɖee hiãna me hafi wovana. Donc plusieurs ne sont pas venus à Christ parce qu'ils ont compris qu'ils doivent être en communion avec lui afin d'accomplir la volonté de Dieu sur terre. Non. Et c'est pourquoi la plupart des gens ont considéré l'église comme un lieu où c'est lorsqu'on a un problème qu'on y va. Wobe amea eɖeawo ya wogblɔ bena, Ɛ̃, papa, mí medza yi o. Vɔ eyime ke wova va la, wokpɔe be yewomewɔe nyuiɖe o, kɔ woɖo agblea me. Certains ont dit oui, Père, nous n'irons pas. Mais une fois arrivés, ils se sont rendus compte que non, c'était pas la bonne décision et ils sont allés. Me kawo dome èle le hatsotso evea me? Il y en a des deux groupes. Duquel fais-tu partie? Hatsotso ka me ele le hatsotso fea me? De quel groupe fais-tu partie parmi ces deux? Eɖo la ado dzesi fi ke elea. Tu dois reconnaître là où tu te trouves. Ele ame yi ke wolɔ̃ me vɔ eyi me ke wova va wotsɔ wo ŋutɔ woƒe mɔwoa? Est-ce que tu fais partie de ceux-là qui ont accepté, mais une fois sur terre, ils ont suivi leur propre voie? Alo ele ame yi ke wogbe me vɔ eyi ke wova teƒe ya wova kpɔe be ao be Mawu tɔa koe nyi nyuitɔa ye wodze Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi dzidzi eye woke ɖe eŋuti eye wole emea? Ou bien fais-tu partie de ceux-là qui ont dit non, mais une fois sur terre, tu t'es rendu compte que non, c'est la volonté de Dieu qui est la meilleure et tu as commencé par chercher cette volonté afin d'y marcher? Eva va eme be amewo di be yewoanya nu yi ke nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Il est arrivé que les gens ont voulu savoir ce que c'était que la volonté de Dieu. Ɖomahi fi yi ke èle fifi la, yele biɔ ɖokuiwò se be, Pastor ele gblɔe nyuie ɖe vɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nue nye nuka o? Peut-être que là où tu te trouves à cet instant, tu te dis oui, pasteur a bien parlé, mais c'est quoi la volonté de Dieu? Ɖomahi ele biɔ ɖokuiwò be, Ne ɖe nye nye hã menya Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, ɖomahia manɔ wɔe. C'est parce que nyemenyae oa, ye na be nyemele wɔe o. Pastor, nenye be miagblɔ kpo be míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋutɔe nye nuka koŋ? Peut-être que tu te dis que si tu savais ce que c'était que la volonté de Dieu, tu allais la pratiquer, mais c'est parce que tu ne la connais pas que tu ne le fais pas. Alors pasteur, dis-nous, quelle est véritablement la volonté de Dieu? Edziedzia, osɔfo geɖewo alo nufiala geɖewo, mía nufiala geɖewo, ne míegagblɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, ɖeko mígblɔnɛ kplo, mílénɛ kplomogo gblɔna bena wɔ ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, wɔ ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Vɔ ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋutɔŋutɔ aɖe alo Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, ne míele edzi le wɔe aɖe, fi ka wodakplɔ mí kɔ yi o? Alors, la plupart du temps, nous, les prédicateurs, quand nous parlons de la volonté de Dieu, c'est un truc que nous résumons et que nous exposons. Mais quelle est la volonté de Dieu? Où nous amène la volonté de Dieu? Míakpɔe Yesu eƒo nu ku ɖe leke ƒe nu ya ŋuti. Jésus en a parlé Le Mateo ƒe agbalẽ ta made. Dans Matthieu 6, Míakpɔ kpukpui 38. Verset 39. Kpukpui 38. Matthieu 6, verset 39. Kpakple 40. 39 et 40. Woaxlẽ na mi. Ma, Yohanes ƒe agbalẽ ta made. Jean 6, excusez-moi, Jean 6, verset 39 et 40. Yohanes ƒe agbalẽ ta made. Jean 6. Kpukpui 38 kpakple 40 40. Yohanes ƒe agbalẽ ta 9 tso kpukpui 38 yi 40. Ke esia enye ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu, bena nu sia nu si wòtsɔ nam la ne magabu ɖeke o, ke boŋ bena mafɔe ɖe tsitre le nuwuwu la dzi, elabena. Abe woa ɖo la xlẽ tso 38 ma. Ɖoa dɔ ale to vo le mía gbɔ. Tso kpukpui 38. Elabena meɖi tso dziƒo va, menye bena mawɔ nye ŋutɔ nye lɔlɔ̃nu o, negbe ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu ko. Xlẽ 39 na mí. Ke esia enye ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu. Mexlẽ ma tsã o ɖe. Xlẽ na mí zɔ. Ke esia enye ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu, bena nu sia nu si wòtsɔ nam la ne magabu ɖeke o, ke boŋ bena mafɔe ɖe tsitre le nuwuwu ŋkeke la dzi. Elabena esia nye Fofonye la ƒe lɔlɔ̃nu, bena ame sia ame si le Via kpɔm eye wòle edzi xɔm la sesem la, akpɔ agbe mavɔ. Eye nye la, mafɔe le tsitre le nuwuwu ŋkeke la dzi. Amen. Amen. La version française dit ceci, Jean 6, verset 39 à 40. Or, la volonté de celui qui m'a envoyé, c'est que je ne perde rien de tout ce qu'il m'a donné, mais que je les ressuscite au dernier jour. La volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle et je le ressusciterai au dernier jour. Amen. Eyae nye nu yi ke Kristo gblɔ na mí tso Aƒetɔ ƒe lɔlɔ̃nu ŋuti. C'est ce que Christ nous a dit au sujet de la volonté du Père. Ke Kristo le ɖe fia mí míanya be Yehowa ƒe lɔlɔ̃nue nye be agbe mavɔ nesu míawo dometɔ ɖe sia ɖe si. Christ nous explique que la volonté de Dieu, c'est que chacun de nous puisse avoir accès à la vie éternelle. Ke eya fia be ne wogblɔ be wo ne srɔ̃ le Kristo gbɔ le yi ko wowɔna ɖo Yehowa ƒe lɔlɔ̃nua, ke eya fia be ela srɔ̃ le Kristo gbɔ le yi ko wokpɔna agbe mavɔ kpakple le yi ko wokpena ɖe ame ɖe ŋuti wòkpɔna agbe mavɔ. Donc si nous devons apprendre du Christ la volonté du Père, Ça veut dire qu'on doit apprendre comment avoir la vie éternelle et comment amener quelqu'un d'autre à avoir la vie éternelle. Ke eya fia be ne ele gblɔ be yewɔna ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nua la, kpɔ gbɔ be nu ɖe sia ɖe ke wɔm ele, ɖomahi bikla enye, ɖomahi kapita enye, ɖomahi drɛva enye, ɖomahi titsa enye, ɖomahi nyemenya ame yi ke enye o, vɔ nu ɖe sia ɖe ke ele wɔmea, ela kpɔ gbɔ be yeƒe agbenɔnɔ, yeƒe zɔzɔ, yeƒe nuƒoƒo, yeƒe nu mawo katã yi ke wɔm elea, eƒe nuwuwu aɖo la anye bena amea nedze si Kristo ƒe Fiaɖuƒea eye le yi ke woawɔ wòage ɖe eme. Et ceci doit nous amener à comprendre que que nous soyons maçons, menuisiers, que nous soyons chauffeurs, que nous soyons enseignants ou quoi que ce soit, tout ce que nous faisons doit concourir à amener quelqu'un à connaître le royaume de Dieu et à y accéder. Eya ŋuti eyi me ke Kristo eɖafia mí gbedodoɖa le Mateo ƒe agbalẽ ta made kpukpui amewoa mea, egblɔ be nuka wɔ wò fiaɖuƒe neva eye míawɔ wò lɔlɔ̃nu abe ale yi ke wowɔnɛ le dziƒo ene. C'est pourquoi lorsqu'il nous apprenait la prière, Christ a dit que ta volonté, Que ton règne que ton vienne. règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Elabe nenye bena Mawu ƒe lɔlɔ̃nu eyae nye be ame ɖe sia ɖe nedze si ya, ke nuwuwue nye bena ŋkɔ woakpɔ gome le fiaɖuƒea me eye woanye fiaɖuƒea me vi, woasubɔe le fiaɖuƒea me abe ale ke wole wɔe le dziƒo hã ene. Alors si c'est la volonté de Dieu est que chacun puisse accéder au royaume, ça veut dire que chacun doit apprendre à connaître le royaume et à rentrer dans ce royaume afin qu'à la fin, nous tous, nous y soyons. Eya ŋuti míekpɔ be ɣeyiɣi me ke Kristo va anyigba dzia, eya koe nye dɔ yi ke wòva wɔ. C'est pourquoi nous voyons que c'est l'unique mission que Christ a accomplie sur la Biabia terre. nye na wò le wò trɔɣia nye be, nu yi ke wɔm mele ɖe, ɖe yeƒe nuwuwue nye bena wò ŋutɔ gbagbiagbã nanye nanye Fiaɖuƒea me vi, eye velia nakpe ɖe ame ɖe ŋuti ne yeaha nenya Fiaɖuƒea me ƒe mɔa? Alors ma question pour toi, c'est de savoir ce que tu es en train de faire, ton occupation. Est-ce que l'ultime objectif, c'est que toi-même, tu sois enfant du royaume et que tu amènes quelqu'un d'autre aussi à prendre part à ce royaume? Ɖomahi la gblɔ be pastor, mía keke mí mate ŋu nye évangéliste o ɖe. Tu vas peut-être me dire, mais pasteur, nous tous on ne peut pas être des évangélistes. Vɔ megblɔ zã ɖe abe nu yi ke wɔm melea le nua mea woɖo la akpɔ Kristo le mewò le nua gbɔ eye ala te ŋu kplɔ ame ɖe hã va Kristo gbɔ. Mais je viens de dire que ce que tu es en train de faire, il faudrait qu'on voit Christ à travers toi dans cette chose-là, afin que par cela, quelqu'un puisse venir à lui. Le kpɔɖeŋu me enye secrétaire le dɔ ɖe me. On va prendre un exemple que tu es une secrétaire dans un service. Eye ne amewo tsɔ dossier va, ne womekɔ kpe da ɖe edzi oa, metraité nɛ o. Et lorsque les gens apportent leur dossier, s'il n'y a pas de pot de vin, tu ne traites pas ça. Kpɔa eya va na be ne ame ɖe sia ɖe gbɔnɔa, wogblɔna be adi kpe ɖe asi loo. Vɔ ne menyɔ ekɔ bloc kpe alo kɔ caillou le mɔ dzi kɔ va da ɖe dossier dzi ko wokɔe ko wokɔ ƒo ŋgo na wo ŋutɔ si. C'est pourquoi quand tout le monde vient, on dit, ah, eh ben, en venant, il faut apporter une pierre, il faut apporter un caillou, hein. Mais si tu ne sais pas, tu vas chercher un caillou ou un bloc de pierre, tu apportes ça, c'est ton front qui va en souffrir. Vɔ nenye be 1000 francs, 2000 ya yi koa, la kpɔ be woate ŋu tso woava traiter dossier ma agatrɔ va faa. Mais si tu déposes, tu glisses un 1000 francs ou un 2000, rapidement, on va te traiter ce dossier-là. Ekoa wova xɔ wòe wòtsã le fi ma abe secrétaire, wòtsã nɔ ɖe akpa ɖeka na ame ma. Et toi aussi, tu es recruté dans le même service comme secrétaire, à côté de l'autre. Ɖe wòtsã eɖo la awɔe abe ale yi ke secrétaire xoxoa wɔnɛa? Dois-tu le faire toi aussi comme l'ancienne secrétaire? Egbea Kristotɔwoa, nyateƒe matrɔmatrɔ ne tsɔ Kristotɔ ame etɔ̃a, ame evea, wohã wola wɔe sigbe secrétaire xoxoa. Aujourd'hui, sans mentir, si on prend trois chrétiens, deux feront la même chose que l'ancienne secrétaire. Leke wɔ kaka woate ŋu kpɔ Yesu nyinyi ƒe aŋkɔ aɖe le mewò? Comment peut-on voir la vérité du Christ en toi? Vɔ nyuitɔ yi ke eɖo la ke wòa, eya ye nye bena eyi me ke amea kɔ kpea kɔ da ɖe dosia dzi hã ŋutɔ, ela kɔ nɛ agblɔ nɛ be wò bena be mehiã o, edɔ ya ŋuti woxɔm da ɖe fii ɖo, ɖe mɔ makɔe kɔ yi wò, wola traiter na wò. Mais le mieux que tu puisses faire, c'est lorsque la personne va glisser les 2000 dans le dossier, tu lui retournes ça pour lui dire non, tu n'as pas besoin de ça. C'est pour ceci que je suis employé là. Laisse-moi traiter le dossier. Ye edɔ ma ye ta ye wole tu fe nam wòtri kuku ɖo. Et tu lui dis non, mais moi je suis payé par mois pour ça. Ne menya wɔwɔa, amea va di be yeanya be ɖe e Kristotɔ yenyea. Si avant que tu ne te rendes compte, la personne viendra chercher à savoir si vraiment tu es chrétien. Amea la va di be yeanya be subɔsubɔ ka me yele koŋ. La personne viendra. Cherchez à savoir quelle adoration tu fais. Ye ya ne ŋutɔ kaka me koa akpɔ be Mawu vi vavã ye nye. Et quand elle va fouiller, elle va se rendre compte que tu es un véritable enfant de Dieu. Ate ŋu trɔ ame ma ƒe agbe. Et cela peut transformer la vie de celui-là. Ate ŋu hlẽ gbugbɔgadzi va ame ma ƒe agbe me. Celui-là peut apporter à cette vie-là, à cette personne-là, la nouvelle naissance. Nenema ame ma ate ŋu adzi bena yeanye xɔ̃ kpakple wò. Et cette personne-là pourrait chercher à devenir amie avec toi. Ye le ehadzedze mea ava kpɔ bena bo be Mawu subɔm yele ye ya hã azu Mawu subɔla vavã. Et dans votre amitié, elle se rendra compte que tu adores Dieu et Ɖomahi lui aussi ɖomahi me l'adorera. nu yi ke menya oa enye be Mawu da wò ɖo fi ma ko be ame ma tɔgbe ne va va gbe ɖeka ne wò ya nànɔ agbe ma le egbɔ bena eya hã nete ŋu kpɔ agbe mavɔ. Ce que tu ignores peut-être, c'est que Dieu t'a placé là juste pour ce genre de personne qui va venir afin que tu puisses démontrer la vie du Christ pour l'amener à avoir part à la vie éternelle. Kristo ƒe agbenɔɣi le ƒea anyigba dzi ye kekeŋ hã edɔ ma koe wòkɔ o. Christ, toute sa vie, n'a fait que ça. Yeƒe nuwɔnawo katã, yeƒe agbenɔnɔ katã, ekpɔ gbɔ bena nesɔ gba kple nu yi ke ta yetɔ dɔ ye ɖo ɖe anyigba dzi ɖo. Tout ce qu'il faisait, il s'est assuré que cela concourt à l'objectif pour lequel le Père l'a envoyé sur Míakpɔ terre. kpɔɖeŋu ɖe le Yohanes ƒe agbalẽ tame ne kpukpui 34 me. Nous allons voir un exemple dans Jean chapitre 4, verset 34. Yohanes ƒe agbalẽ eta ene kpukpui 34. Yesu gblɔ na wo bena, Nye nuɖuɖu enye bena mawɔ ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu. Yesu gblɔ na wo bena, Nye nuɖuɖue nye be mawɔ ame yi ke dɔm ɖa ƒe lɔlɔ̃nu. Jésus leur dit, Ma nourriture consiste à faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Le ŋutinya ya mea, míekpɔ be Yesu etso afi ɖe va le yi afi ɖe ye wòva ɖo du ɖe me yi ke woyɔ be Samaria. Nous voyons dans ce récit que Jésus-Christ avait quitté un endroit pour un autre endroit et il est arrivé à Samarie. Ye le e, le nuwo nu alo nɔ gbɔgblɔwo nua, Samariatɔwo kpakple Heberiviwoa, womeƒona nu o. Et la vérité, c'est que les Samaritains et les Hébreux ne se parlaient pas. Vɔ Yesu Kristo, eyi me ke wònye be toa doe be nena be ame sia ame nedze sii be yedi woato akpɔ agbe mavɔ, edze nuƒoƒo gbɔgblɔ kple nyɔnu ya. Mais Jésus-Christ, sachant que ce pourquoi le Père l'a envoyé, c'est que les gens à travers lui puissent avoir la vie éternelle, a commencé par parler à cette dame samaritaine. Ye, ye nenema míawo katã míenya ŋutinya nyuie ɖe be nenema nyɔnu ya yeƒe agbe ŋutinya trɔ ye ma. Et nous tous connaissons cette histoire que par cela, l'histoire de la femme a changé. Mínya be to nyɔnu ya dzia, nyanyuia, Kristo be nyanyuia eyi ɖe Samari ƒe dua katã me. Et nous savons que à travers cette femme, l'évangile de Christ s'est répandu dans toute la Samarie. Ye Kristo ƒe nyanyuia eɖe vi na Samaria ƒe dua katã. Et l'évangile du Christ a profité à toute la ville de Va se ɖe yime ke Samariatɔwo ŋutɔ trɔ va kpe Yesu le vudoa to, ye wokplɔe kɔ yi, ye wobiɔ tso egbɔ be nenɔ wɔ ŋkeke eve kpata le yewo gbɔ. Jusqu'à ce que les Samaritains sont venus chercher Jésus-Christ au puits, lui demandant de venir dans la ville. Vɔa enu yi ke le veve ɖe le nu ya katã me le fi ya, eyae nye bena Yesu Kristo, eyime ke wodze ƒuƒoƒo ye wole gblɔ nya, eviawo va ye wogblɔ nɛ be, Mía Aƒetɔ, adɔ le wu wò, eya ta edɔ mí bena yeaɖu nu. Nuɖuɖu eya míkɔ va na wò. Ɖe asi le nyɔnu ma ƒe nya ŋuti nava ɖu nu. Ye wòɖo eŋuti na wo be, Ao, ame yi ke dɔ eƒe lɔlɔ̃nu, eyae nye eƒe nuɖuɖu. Ce qui importe dans ce récit, c'est que lorsque Jésus-Christ parlait, ses disciples sont revenus avec la nourriture. Ils ont dit, Maître, tu as faim, c'est pourquoi tu nous as envoyé chercher la nourriture. Laisse cette femme bien manger. Mais il leur a répondu, non, la volonté de celui qui m'a envoyé. Le ŋutinya ya mea, Yesu ƒe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le Yesu gbɔa eyae nye nu ka o? Dans ce récit, quelle est la volonté de Dieu auprès de Jésus? Eyae nye bena Kristo ɖo la wɔ sia sia, Kristo ɖo la wɔ dizizi ɖe sia ɖe be nyɔnu ma tsã ɖo la akpɔ ɖeɖe. C'est que Christ fasse tout ce qui était en son pouvoir pour que la femme là aussi soit sauvée. Ɖe wò tsã èle wɔ dɔ ma ŋuti dɔ egbea? Est-ce que toi aussi tu en fais de même aujourd'hui? Ne èkpɔ nuɖuɖu kpakple èkpɔ Mawu ƒe nya alo nu ɖe yi ke ana be ame ɖe akpɔ ɖeɖe ɖe, ɖe ète ŋu wɔnɛa? Quand tu vois le repas et que tu vois quelque chose qui peut amener quelqu'un à être sauvé, est-ce que tu arrives à choisir la bonne part? Yesu kpɔ dzidzɔ ɖe toa ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ ŋuti kaka be adɔ le ewum tso vɔ eɖe asi nuɖuɖua be yeawɔ nya ma ne yeakpɔ ta nɛ. Jésus-Christ se réjouissait tellement dans la volonté de Dieu que, bien qu'il l'avait fait, Il a laissé, il a oublié l'affaire. Et il a voulu conclure ce qu'il faisait. Egbe nenye be wokpe wò, nenye be wokpe wò na Mawu ƒe nuɖea, egblɔna be dɔ me dzãe, egblɔna be yewoɖo program aleke le dɔ me, egblɔna be yewokɔ ame aleke yewoɖo ɖo rendez-vous, yemate ŋu wɔe o. Ɖe ele wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Toi, enfant de Dieu, lorsqu'on t'invite pour un programme religieux, pour un programme spirituel, tu dis non, mais que moi, on est occupé au boulot, on a tel programme, on a ci, on a ça, j'ai un rendez-vous avec tel ami, je ne peux pas le faire. Hallelujah. Amen. Mawu vi, Mawu neve nu. Enfant de Dieu, que Dieu te fasse grâce. Mawu nekpe ɖe ŋutiwò subɔ. Que Dieu t'aide énormément. Míɖo la nye Kristo ƒe nusrɔ̃viwo. Nous devons être des disciples de Christ. Ɖoa ne menyi menyi Kristo ƒe nusrɔ̃viwo oa, asesẽ na mí be míawɔ míawo Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Car si nous ne sommes pas des disciples de Christ, il nous sera difficile de faire la volonté de Dieu. Yesu Kristo, nenye be ebe yeanye eƒe nusrɔ̃via, eɖo la srɔ̃ le yi ke wɔna Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Si tu veux être disciple de Jésus-Christ, tu dois apprendre à faire la volonté de Dieu. Ne míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ tamatɔ kpukpui 30 mea, mímaxlẽ o. Si nous voyons Jean chapitre 5 verset 30, Míakpɔ le fi ma be Yesu Kristo eɖe fia amewo be yemewɔna naneke ne menyi bena ye tɔ gbɔ yexɔ gbe tso o. Nous voyons que Jésus-Christ a prouvé aux gens qu'il ne faisait rien si cela ne lui a été ordonné depuis son Père. Ke nenye be be yeanyi Yesu be nusrɔ̃via, ke woawo lɔlɔ̃nu megali o, vɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu koe nye nu yi ke yeɖo la Si wɔ. tu veux donc être disciple de Jésus-Christ, tu n'as plus de volonté propre, mais tu fais seulement la volonté de Dieu. Nu ɖe sia ɖe ke la wɔa, abiɔ Mawu kpɔ be ɖe esɔ kple Mawu ƒe lɔlɔ̃nua. Ne Mawu be ɛ̃, esɔ kple eƒe lɔlɔ̃nu ɖa, ke eɖo la awɔe. Vɔ ne mesɔ kple eƒe lɔlɔ̃nu oa, enua viɖe te nɔ eme na wò, ela gblẽe da ɖi. Tout ce que tu dois faire, tu dois demander d'abord au Seigneur si cela est conforme à sa volonté. Si oui, tu le fais. Même si cela doit te profiter, si ce n'est pas sa volonté, tu laisses tomber. Fi ke míexlẽ tsã le Yohanes ƒe agbalẽ tame ade mea, Le verset qu'on a lu auparavant, Jean 6. Ne míkpɔ kpukpui 38 enyia, Dans le verset 38, Yesu ɖo kpe edzi be ne yeɖi tso dziƒo va anyigba dzia, yemeva na nu bu ƒe wɔwɔ o. Jésus-Christ a confirmé que, étant venu du ciel sur la terre, il n'est pas venu pour autre chose. Yemeva be yeawɔ ye ŋutɔ yeƒe lɔlɔ̃nu Il o. n'est pas non plus venu pour faire sa propre volonté. Ne míexlẽa, egblɔ le French me be nu ka be car je suis descendu du ciel pour faire non ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. Elabe meɖi tso dziƒo be mawɔ menye nye lɔlɔ̃nu o, gake ame si dɔm ɖo ɖa ƒe lɔlɔ̃nu. Ewɔ yi ke le to nam bena be míawo katã mímate nye évangéliste o, míawo katã mímate nye pasteur o, vɔa nu ɖeka ko nyamedzi be mabia wò. Toi qui me dis, mais écoute, nous tous on ne peut pas être pasteurs, on ne peut pas être tous des évangélistes, je voudrais juste te poser une seule question. Ɖe èdoe dzesi bena Mawu mee yetsoa? Est-ce que tu reconnais que tu viens de Dieu? Èdoe dzesi be Mawu gbɔ yetsoa? Est-ce que tu reconnais que tu es venu de Dieu? Èdoe dzesi be dziƒo yetsoa? Est-ce que tu reconnais que tu viens du ciel? Èdoe dzesi be hafi yeva zu ʋukɔ le yeƒe da ƒe dɔ mea, Yehowa ya dze si ye eye wònya yeƒe taɖaxexlẽa? Est-ce que tu sais qu'avant que tu ne deviennes un grumeau de sang dans le ventre de ta mère, Dieu te connaissait et connaissait le nombre de tes cheveux? Mawu vi nenye be ènya nya mawo katã be Mawu gbɔ yetsoa, ke èɖo la se egɔme be yemate ŋu wɔ yeƒe lɔlɔ̃nu o, vɔa Mawu ƒe nu yi ke ta wòdɔ ye ɖo ɖa ye koe yeɖo la wɔ. Enfant de Dieu, si tu reconnais que tu viens de Dieu, tu dois donc comprendre que tu ne peux pas faire ta propre volonté, mais uniquement la volonté de celui qui t'a envoyé. Ame yi ke wɔna ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, viɖe geɖe asu eyama si. Celui qui pratique la volonté de Dieu reçoit beaucoup de bénéfices. Ne míekpɔ Mateo ƒe agbalẽ etame adre kpukpui 21 mea, Dans Matthieu chapitre 7 verset 21, woate ŋu xlẽ na mí kpata. on va nous lire ça rapidement. Míawo katã míenya kpukpui ma. Nous connaissons tous ce verset. Ya, míakpɔ be viɖe gbãtɔa, eyae nye nu ka na ame yi ke wɔna Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. On va voir le premier profit pour celui qui fait la volonté de Matthieu Dieu. 7 verset 21. Mateo ƒe agbalẽ eta 6 kpukpui 21. Menye ame sia ame si le gbɔgblɔm nam bena Aƒetɔ, Aƒetɔ, ayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me o, negbe ame si le Fofonye si le dziƒowo la ƒe lɔlɔ̃nu wɔm la koe. Negbe ame yi ke le Fofonye yi ke le dziƒo ƒe lɔlɔ̃nu wɔm ko. Mais seulement la volonté de celui qui fait. Aleluya. Ke eya fia be menye be aɖe yeye dodo gã eye yeana be ela yi dziƒofiaɖuƒea me o. Ceci témoigne que ce n'est pas le gros parler en langue qui va t'amener dans le royaume des cieux. Esia fia ko be menye be eŋutitidɔ gã ye ɖakplɔe ɖe dziƒofiaɖuƒea Ce me o. n'est pas jeûner pendant des jours qui va t'amener dans le royaume des cieux. Esia fia be nenye be ayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me, asafle tutu gbã yi ke edzakɔ de. Agboa me aʋuia, eya ye woyɔ be Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Cela montre que pour aller dans le royaume des cieux, la première clé que tu vas mettre dans la porte, dans le portail, c'est la pratique de la volonté de Dieu. Eya fia be ame ɖe sia ɖe yi ke le nu ɖe sia ɖe ke wɔm wolea, yeƒe nuwuwue nye bena dziƒo fiaɖuƒea nekeke ta ɖe edzi. Ame ɖe nenye si Yesu ƒe mɔ ne wòava ayi ɖe Yesu gbɔ bena ne hã wòakpɔ mɔ le dziƒofiaɖuƒea mea, ke eya ŋutɔ hã ate ŋu ayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me. Ça veut dire que toute personne qui fait tout avec l'intention que celui qui le suit puisse parvenir à Dieu, parvenir au royaume de Dieu, cette personne-là aussi ira dans le royaume de Dieu. Ke Mawu vi anya be nenye be yemele wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu oa, yete ŋu do aɖe yeye, yete ŋu nya gbɔgbɔ vɔ̃, yete wɔ ekeme kpakple ekeme, ke ma dziƒofiaɖuƒea yemegate ŋu yi eya me o. Enfant de Dieu, comprends que si tu ne fais pas la volonté de Dieu, tu peux parler en langue, tu peux chasser les démons, tu n'iras pas dans le royaume des Kpukpui cieux. 20 evea egblɔ be nuka o, me wò ŋkɔ dzi mínya gbɔgbɔ vɔ̃wo lea, míyɔ dɔ na dɔnɔwoa, mína gbafawo tsitea, ebe Yesu agblɔ be nyemedze si o, nyemenya wò kpɔ o, ame vɔ̃ɖi. Préalablement, ils ont dit, Seigneur, n'était-ce pas en ton nom qu'on a chassé les démons, qu'on a guéri les malades? Mais la Christ dit, Éloignez-vous de moi, vous tous qui pratiquez l'iniquité, car je ne vous ai jamais connu. Ke nu veve yi ke eɖo la alea eyae nye bena ame yi ke di be yeayi dziƒofiaɖuƒea mea, eɖo la asrɔ̃ le yi ke wɔna Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Eye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu menye ha ko wònye wòadzi o, vɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu anye nu yi ke wòkɔ do dɔwɔwɔ me. Garde ceci, que celui qui doit aller dans le royaume des cieux doit être quelqu'un qui pratique la volonté de Dieu. Et la volonté de Dieu n'est pas quelque chose qu'on chante, mais quelque chose qu'on pratique. Enu velia, viɖe velia yi ke ne le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wɔwɔ me. Le deuxième bénéfice dans la volonté de Dieu. Marko ƒe agbalẽ etɔ̃lia kpukpui 35. Marc 3, verset 35. Le French me, wogblɔ be, car quiconque fait la volonté de Dieu, celui-là est mon frère, ma sœur et ma mère. Marko ƒe agbalẽ eta 3 kpukpui 35. Ame si ke awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la, eya ke nye nɔvinye ŋutsu, ganye nɔvinye nyɔnu, ganye danye hã. Amen. Eya fia ko bena nenye be ele wɔ ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzia, ke ma ela te ŋu ade ha kpakple Yesu, ela te ŋu vivre le ƒomedede me kpakple Yesu, ela zu Yesu be fofo, Yesu be nɔvi, Yesu be dada, Yesu be xɔlɔ̃. Ceci atteste que si tu pratiques la volonté de Dieu, tu peux vivre en harmonie avec Christ, tu peux communier avec lui, tu seras son frère, tu seras sa sœur, tu seras son ami. Míame geɖewo egbea míele de ɣli le gblɔ be míawɔ communion, míawɔ koinonia, míanɔ anyi kpakple Yesu, míanɔ anyi kpakple Yesu, míado ƒome kpakple Yesu vɔ nu yi ke Yesua le dzi tso mía gbɔa, mígbe ya be mímawɔe La ya o. plupart d'entre nous aujourd'hui, nous disons que nous allons communier avec Christ, nous allons rester dans l'amour fraternel avec lui, mais ce que Christ recherche de nous, ça, nous ne voulons pas le faire. Eye nye eƒe lɔlɔ̃nu. C'est sa volonté. Viɖe mamlɛa yi ke ne le Kristo ƒe lɔlɔ̃ dzi lɔlɔ̃nuwɔwɔ alo Mawu ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ dzi mea, eya míakpɔe le Yohanes ƒe agbalẽ eta 8 kpukpui 30 ɖeka me. Jean chapitre 9 verset 31 pour voir le troisième bénéfice dans la pratique de la volonté de Dieu. Yohanes ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 31. Míenyae bena Mawu meɖoa to nu vɔ̃ wɔlawo o, ke boŋ ne ame aɖe vɔ̃a Mawu eye wòwɔa eƒe lɔlɔ̃nu la, eyae wòɖoa toe. Amen. Ke viɖe tɔ̃gɔa yi ke le mea, eyae nye be nuka o? Nenye be edi bena yeanya ame yi ke ne edo gbe ɖa, Mawu senɛ eye wòɖona eŋuti na ya, ke eɖo la nye ame yi ke wɔna ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi. Le troisième bénéfice, c'est que si tu veux que à chaque fois que tu pries, que Dieu t'écoute et t'exauce, tu dois être quelqu'un qui pratique sa volonté. Egbe míame geɖewo míle ɖi tsa le gbedoɖaƒewo le yi. Aujourd'hui, la plupart d'entre nous, nous allons de lieu de prière à lieu de prière. Míeɖo pastorwo keke ƒe numéro. Nous avons le numéro de tous les pasteurs de la ville. Eye pastorwo keke nye papa na mí. Et tous les pasteurs là sont nos pères spirituels. Ye míame ɖeka eɖo kplɔla 11. Et une seule personne a 12 dirigeants. Ele ko si be alẽvi ɖeka eɖo fulali 11. C'est comme une seule brebis a 12 bergers. Eye fulalia tsa le kpɔ dzidzɔ be ye ɖeka alẽvi ɖeka le ɖi tsa le yewoame 11 dome. Et le berger aussi se réjouit de ce que la seule brebis se promène entre eux 12. Meɖe kuku Mawuvi. De grâce, enfant de Dieu. Enya nu yi ke ta ne edzo le pastor ya gbɔ le pastor ya gbɔ le pastor ya gbɔ ɖoa ebe Mawu mele ɖo to yi be gbedodoɖa o wa. Tu sais pourquoi tu quittes un pasteur pour un autre, encore pour un autre, parce que tu dis que Dieu n'écoute pas tes prières? Mele wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o. Tu ne fais pas la volonté de Dieu. Di Mawu ƒe lɔlɔ̃nu na wɔ. Cherche la volonté de Dieu et pratique-la. Tso gbegbe ke la di Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ye la dze wɔwɔ kɔa, ela kpɔ be evɔ ku kuxiwo katã woakpɔ ɖoŋtsi elabena ne edo gbe ɖa zɔa, Mawu dza nɔ se anɔ ɖoŋtsi na wò. À compter du jour où tu vas chercher la volonté de Dieu, tu vas commencer par la pratiquer, tes problèmes vont prendre fin parce que tu verras qu'à chaque fois que tu vas prier, Dieu t'écoutera et il t'exaucera. Osɔfo di nu ya gɔme na nya nyui ɖe be nu ka ta ye hameviawo ne wole do gbe ɖa Mawu mele se o. Pasteur, cherchez à savoir pourquoi Dieu n'écoute pas les membres des églises lorsqu'ils prient. Ɛɛ, Dieu n'exauce pas. Dieu n'exauce pas. Ɛɛ, akpɔ gbɔ nyui ɖe osɔfo, kpɔ gbɔ nyui ɖe be na fia wo le yi ke wowɔna ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi. Veillons, n'est-ce pas, chers pasteurs, à leur enseigner comment pratiquer la volonté de Dieu. Eya ta egbea hameviwo va le kpɔ osɔfowo si gbe be woawo ya wonye tout puissant nene. C'est pourquoi aujourd'hui, les fidèles dans les églises, ils considèrent les pasteurs comme étant des tout-puissants. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe míase nya ya gɔme. Que Dieu bénisse chacun d'entre nous afin que nous comprenions ces paroles. Ne mí mele wɔ le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi o ɖe, afɔku ka wòahe va na mí o? Si Luka nous ƒe ne agbalẽ ta wuieve. pratiquons pas la volonté de Dieu, quels en sont les dangers? Luc chapitre 12. Verset 47. Kpukpui bla ene vɔ adre. Français me wogblɔ nya ya. Le serviteur qui ayant connu la volonté de son maître n'a rien préparé et n'a pas agi selon sa volonté sera battu d'un grand nombre de coups. Ɖe eme le ƒe gbe me ko, ɖe eme, ɖe eme. Ke dɔtsɔla ma yi ke mexɔ Aƒetɔ ƒe lɔlɔ̃nu eye mewɔ ɖe edzi oa, woaƒoe zi geɖe. Eyi ke se Aƒetɔ ayant connu, eyi ke nye Eyi ke nye Aƒetɔ ƒe lɔlɔ̃nu ye mewɔ ɖe edzi oa, oa, woaƒoe zi geɖe. Yesu ye gblɔ nya ya. C'est Jésus lui-même qui a dit ça. Menye ame apostolo ɖeke gblɔ nya ya Ce o. n'est pas un apôtre qui l'a dit. Ke wò yi ke egbe ese nu yi ke woyɔ be Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Toi qui aujourd'hui as écouté ce que c'est que la volonté de Dieu. Eye mèdi be yeawɔ ɖe edzi o. Et que tu ne veux pas la pratiquer. Eye mèle kpɔe gbɔ be yeƒe agbea neɖi Kristo ƒe agbe tutututu o. Et que tu ne fais pas tout pour que ta vie soit conforme à celle du Christ. Ado ŋpo na wò geɖe. Cela va te créer tellement d'ennuis. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe. Que Dieu bénisse chacun d'entre nous. Míaƒe gamea etsi tsitre ɖe mía ŋuti. Le temps est contre nous. Ne ebe yeagatrɔ se nya yawo gɔme nyuie ɖe, ate wɔ 70 30 48 48. Si tu veux encore davantage d'éclaircissement, compose le 70 30 48 48. 70 30 48 48. 70 30 48 48. Ele na mie kpakple wò be míawɔ ame yi ke dɔ míaƒe lɔlɔ̃nu. Il faut que toi et moi fassions la volonté de celui qui nous a envoyés. Be Mawu wòaɖo to míaƒe gbedodoɖawo. Afin que Dieu puisse exaucer nos prières. Be míate ŋu ava yi ɖe dziƒofiaɖuƒea me. Et que nous puissions avoir accès au royaume de Dieu. Bena míaƒe agbe wòadze edzi na mí le anyigba ya dzi. Et que notre vie soit paisible sur terre. Ne Kristo meva kaba o wòaku ɖe agbe wòtrɔ gatɔ míagado go. Si Christ tarde à venir, rendez-vous dimanche prochain, mercredi prochain à 17h. Nenye bena èdi be yeava subɔ gba kple mía, mímewɔna subɔsubɔ kɔsiɖagbe o, vɔ míenɔna gbedoɖakpoa dzi le tsɔ xɔnamewo. Fiɖagbea tso gasiɖekɛ va yi ɖe ɣetrɔ gbɔ gadea, míele kpoa dzi anɔ ŋutitsidɔ kpakple gbedodoɖa me. Dzoɖagbe ɣetrɔ gatɔ̃ xoxoa, míewɔna nufiafia ya wo eyi ke míegakuna eme tsɔ wu le yi ke míele wɔe le teƒe ya. Et si tu veux adorer avec nous, nous ne faisons pas de culte les dimanches matin, mais jeudi, nous sommes là pour les audiences. Le vendredi, de 9h à 18h, nous sommes sur la montagne de prière dans le jeûne. Et les lundis, à partir de 17h, nous reprenons ces enseignements, mais en les approfondissant plus que ce que nous faisons sur la radio. De ta to míado gbe ɖa. Prions ensemble. Fofo mavɔ míede akpe na wò eyi me ke edɔ mía míawo mígava nye enukuwulawo mígawu nukua vɔ ke wò yi ke do nɛ tsi ɖe tsi bene wòanye viɖe le ame ɖe ƒe agbe me. Mègaɖe mɔ be futɔa negblẽ nu siawo o, vɔ ke boŋ nu yawo netsi woƒe ku geɖewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 70 30 48 48 ko míado go. Bye bye. Shalom. Shalom. Agora des disciples de Jésus-Christ, nous portons haut le flambeau qui réveille.